Hello friends song hai jotono ani YouTube channel ko lamsago tei jotono dibor kaham ke tini kisasa kok salainai apa no walai lalia tei khuk hanya rok salalia ke taku khoroksa bo tini phone video upload khaijak ke boni video title sujak ro nugui belai ne khat nong thokla ha ke bo sorry bu sala ha tei nakar bu sala ha ke je nai tongnai rok kila ni hundi jotoni hundi tama dewa tama jama tia temari yang jotono nakar di khoroksa boroni live bo waisau isu mistake manu ke bo jolai pana sakana te kok sar nge pana kana ke te kaisa taku bo bahai ni social media o phaiwei bo nakar samani ne kalai la ha boni khuk haya sajak la ha te jolai kok sala ha hani bagai joto bkhawa ta te sidi boni bahai ne bokok saman no toibe kisa sa bkhawa dukhon angkhana hapane joto nakar di ke borong ni video no nai nai temani koksa inarok nai tongdi tamane ke bang thana video tum yade ba next ko video he abaro kaisa kilani hang sajak yade tumo he abo kilani ya tamon khang kilani he ko sajak ta kisa naya wai sai rokha haise hani bago abo kilani ya tini ma phaimole nya khilai thane ma 10 tarikh boisakti mela nai phubo bru bru ignoi akhe mela rai jamatia bini dol rao brangno romye pal thulmo abuni tuiye ang arwo kautha sakromo ba micro na yethmo abono ang jewe ha jotono si himse mami sirmi phimoke borobo jamatia bai bru boro phelaye tinio thangha kongthai bara umodike phelaye boro to man kauya mami ke jati juda ke kau juda umodike uti kromayo arambo ye bo ang kautha chok sakromono jotoro masiri phimse repisle repise arambo abo bini dolno satnio sa ang abo kautha ha paithok mo khawai ke ang aboro kautha chokwa ang krohano kautha ha bo kromo ang sapimse jotono sirio bole jati bai jati chung phelai maya jomate bai riang bo phelai maya mami ke chung pal tongo chung thangha joto tripura sase arambo e boro chung phelai to ma phono ongya mami ke repis no brang no je mai mo zoro kos lari ma kause arambo ye bono sound jotono siripio short ke ye nge sing jotono saimanu buma o kaisa ni bsamang sising tama jama tia tama riang tama bru tama koloi jekono jat jung o kaisa ni bsasi je sini ti prahasteo tongnai rok te sini bukung bara baire tongnai rok nge bono no khata tei baisidi khata mithek sidi bkha bisingo dukhota nang sidi jotono nakar baisidi nge te amtai video hanya rok stop khaisidi te amtai video rok sanang lailia nge friend song kisasa video clear khen nu yang nai teman ke karen thang pail ha hain bai kisa manak mang tong ha ete ang brudo fasono bo chini tipra sarono bo ang kisasa masanai je haya khainai khai pail ha nge boroni bodla chung nakar sano sungno bo nakar sidi teman ke chung bahai ne belai ne kok kabang salai la ha te kok sajak la ha nge hain bagai mirono joto brudo farono nakar sano te sing bru jamai tiare halailia sing joto tipra sano sing joto buma o kaisa ni bsane inke suna ni paimung inke sing saya sama tomarono bo joto nakar bajadi sing joloi kisa kogro belaine kutung kutung sajak la ha inke omata hai video rono ta salam baiside stop khalaisidi inke te jarno tisai kok ta salaisidi te jarno mo ta khalaisidi je saya samung khaine le khai pel ha saya samung khaine no khasung joto mini laioi punishment mar lainai te protect ma khailai inke je comment khainai haya khainai ro bahai ne ro please comment haya ro ta khaisidi no no nakar sano ang ani saya tongke anu nakar di ngete comment haya ro ta khaisidi nge no support khaidi haise inke ano support khai teman bagai jotono hambai te sibai maya poro asuke ani bkha tong thogote asuke ani bkha sranga inke sing tibrasa bai tibrasa sing tabok subalai nai
Hingga tini ni video asing nung situng asik log rolia hingga next video rawa hai na hai kahang kereng ke malai lai pinai hingga joto na hambai te kulumka di prasa ayu lok tung di prasa kusuk atung di prasa bonisai lekha pora hereng tung asing na nakok joto na kulumka.